Hai, apa kabar anda semua? Ya, anda sudah makan ke belum? Ya, mudah-mudahan anda semua sekeluarga dalam keadaan sehat walafiat ya. Ya, aku di dalam teksi ya menuju ke rumahku. Dalam perjalanan itu, driver teksi itu pemandu teksi ni senang berbincang denganku. Dia sudah berusia lebih kurang 62 tahun lah. Tapi dia kelihatan tidak terlihat seperti 62, seperti 40-an. Ya, itu dia. Jadi, aku pun oleh kerana dia begitu ramah tamah, tidak sombong, jadi aku berbicara dengan dia. Apakah rahsianya kelihatan dia awet muda ya? Dia kulitnya cerah ya, rambutnya lurus, rambutnya masih lebat lagi. Dia tidak begitu tinggi dan tidak juga rendah ya. Dia tidak gemuk lah ya, dia sederhana saja badannya, perutnya pun tidak kelihatan gendut lah seperti biasa je. Kadang-kadang kalau kita naik teksi kita kelihatan pemandu teksi perutnya agak gendut kerana mereka ni berjam-jam dalam satu hari dalam teksi ya, mereka memandu terus ya. Ya, jadi dalam bercerita ya, pemandu teksi ni berkongsi cerita dengan pula ya. Aku bertanya, pada mulanya aku tanya apakah rahsianya menjaga kelihatan tidak sama dengan usianya ya. Dia kelihatan seperti 40-an. Kulit mukanya pun juga bersih lah ya. Sedikit pun tidak ada cacatnya ya, tidak ada macam jerawat dan sebagainya. Menurut katanya, kita jangan tidur terlalu lewat jauh malam ya. Kadang-kadang kan orang suka tidur lewat malam, menonton TV, menonton apa-apa sajalah jauh-jauh malam. Kemudian pagi awal sudah bangun, jadi kurang tidur, itu pun boleh menyebabkan kita cepat tua. Itu menurut katanya lah. Itu satu tip yang baik juga ya. Aku pun sering tidur lewat malam ya kerana bertugas ya. Jadi aku bertanya macam mana dia menjaga kulit mukanya. Menurut katanya dia tidak menggunakan sabun biasa ataupun lotion untuk cuci mukanya. Dia menggunakan buah tomato ya, dihiris, dia cuci muka itu sebagai pengganti sabun. Pasal buah tomato itu ada mengandungi vitamin C lah ya. Bila kita kenakan di muka kita, dia termasuk dalam lubang-lubang roma kita kan ada di muka kan, jadi dia meresap. Jadi itu pun juga membantu memerahkan muka juga, macam kelihatan berseri. Wow, bagus tipnya ya. Jadi dia menggunakan itu 1 minggu 3 kali. Waktu pagi dia bangun tidur, sebagaimana tadi dia menceritakan, dia tidak pakai sabun, dia gunakan buah tomat ya, mencuci mukanya ya, itu dia. Lepas itu kemudian kalau malam dia gunakan lagi 1 kali ya, dia sapukan gitu. Jadi isterinya pun rasa hairan lah, pelik ya, kok suaminya macam perempuan menjaga kulit muka, sedangkan isterinya tidak ambil peduli tentang untuk menjaga muka kan. Suaminya rajin menjaga muka, tapi baguslah dia kelihatan tampan ya. Jadi isteri pun senang ya melihat menatapnya. Menurut katanya dia sudah lakukan ni sejak dia remaja lagi. Dia memang suka menjaga kulit muka kerana dia ikut jejak langkah ibunya, tapi sudah tak ada, ibunya sudah meninggal. Ibunya melahirkan 7-8 anak, tapi wajahnya sikit pun tidak luntur ya. Wajahnya sentiasa bersih dia. Jadi dia mengikut jejak langkah ibunya lah, itu dia ya. Jadi begini ya, aku bertanya lagi, macam mana badan dia boleh macam kelihatan segak lah, tidak nampak macam seperti usianya. Dia kata dia hari-hari pagi-pagi dia sebelum sarapan pagi dia melakukan senaman ringan lah ya. Dia bikin jogging ya, lari ke arah kawasan rumahnya saja. Lepas itu baru dia sarapan. Sarapan pun tidak berat katanya. Ringan-ringan saja sarapan ya. Sebelah pagi dia minum kopi, dia
campur sedikit lemon, air lemon. Kemudian dia makan 2 biji telur dan 2 keping roti. Kalau tengah hari, makan tengah hari, dia makan sedikit saja nasi. Yang lebih tu dia makan buah-buahan. Jadi begitulah cara dia menjaga kesihatan dia, menjaga kecantikan tubuh dan mukanya. Tapi rambut, menurut katanya, dia tak ambil peduli, dia biarkanlah. Kalau ada putih pun biarkanlah. Yang penting muka itulah, kata dia, mau jaga biar bersih, kelihatan senang dilihat orang, menurut katanya. Lebih-lebih lagi isteri sendirilah. Isteri sendiri selalu memuji-muji wajahnya. Itu dia. Jadi bagus juga ya tip ini, tip yang aku dapat daripada pemandu teksi. Jadi dalam perbualan itu aku pun turut tanyalah apakah pengalamannya sepanjang dia memandu teksi ni, pengalaman pahit dan yang manis. Aku bertanya, dia tanya pada aku, mau dengar yang pahit ke yang manis? Tak apalah, cerita yang manis sajalah, yang pahit tak payah cerita. Nanti kalau cerita sama-sama kita rasa sakit hati dan berduka Jadi dia pun ketawa jugalah. Dia cerita yang manis-manis. Jadi satu hari dia mengambil seorang penumpang passenger lah dari satu tempat, seorang lelaki berusia lebih kurang sekitar 80 tahun. Lelaki tu pakai tongkat lah menumpang dia, minta dia hantar sampai ke rumah lah. Tapi lelaki tu tak tahu dia tinggal mana. Dia sudah lupa-lupa lah, macam sudah nyanyuk lah ceritanya. Dia seperti sudah nyanyuk gitulah. Jadi menurut katanya uncle kasih IC-nya. IC tu maksudnya kad pengenalan, biar aku tengok pengenalannya, jadi aku antar uncle sampai rumah. Jadi uncle tu marah-marah, kamu tidak boleh sembarangan minta kad pengenalan orang, salah tau, hanya polisi. Habis katanya, kalau uncle tak kasih tengok, macam mana aku mau hantar uncle ke rumah, menurut katanya. Jadi uncle tu cakap, tak apa, aku sendiri yang baca, kata dia. Dia pun bacalah alamat rumahnya dan sebagainya. Tapi dia boleh baca semua alamat rumah, tapi dia tak tahu dia tinggal di mana. Yalah, sudah tua kan. Jadi dia pun hantarlah uncle tu sampai ke rumah. Jadi harga tambang tu sepatutnya lebih kurang, uncle tu dia kena bayar lebih kurang $12. Tetapi uncle tu buka dompetnya, dia kasih pada si pemandu yang aku naik ini, dia kasih $100. Aduh, terkejut dan terperanjat, kaget sekali si pemandu teksi. Dia tidak pernah merasakan begitu sekali mendapat uang $100 daripada uncle ini. Biasanya orang kalau kasih sekadar tambang yang ikut buka meternya lah tapi uncle ni kasih lebih menurut katanya. Aku ulang lagi sekali, menurut kata uncle ni, dia kata driver teksi ni pemandu teksi ni berhati mulia, sanggup menghantar sampai ke rumah. Biasanya mereka turunkan aja passenger atau penumpang, mereka terus jalan tapi pemandu ni hantar sampai ke depan pintu rumah lah. Mungkin lah pasal uncle ni sudah tua, dia bimbang, takut dia tak tahu di mana pintu rumahnya. Maklumlah sudah usia sudah berusia, jadi sudah ada nyanyuk lah, penyakit nyanyuk tu sudah ada kan. Jadi inilah pertama kali pemandu teksi antar sampai ke rumahnya. Jadi dia mengucapkan banyak terima kasih padanya. Menurut katanya $100 itu kecil saja, tidak ada apa-apa. Kalau boleh aku nak kasih kamu 1,000, tapi takut nanti kamu pingsan, dia cakap. Jadi dia ketawa lah Itulah lebih kurang cerita lah itulah cerita yang dapat aku sampaikan, kongsikan kepada anda semua. Semoga anda semua terhibur mendengar cerita tadi cerita pasal pemandu teksi
tentang cerita suka duka ceritanya memandu teksi dan ada tip kecantikan muka semua dia kasih kan. Ya, semoga anda semua terhibur. Terima kasih atas waktu anda ya menonton videoku ini sampai selesai dan kita jumpa di lain kali. Thank you so much. See you for the next video. Bye. Love you.